Malay kakabani kau sungkine dupchara edisi village sini sal kolok maromoi sini dopani bagai buat Brahma khani bagai boba karana hamjagai jora kolok maromoi samung themane sini takut Raju Debrama sal kolok maromoi bini sakhme tamane hebatini bos cara jora kahamno ya karai bini langma soi taka obani bagai nukhuni borok je khak khama haina sembo angbo tai chamara jaran chang je tiprama khakai tanai tiprama tan jata bari achoro kutumbe sine bini or nukhuni poribar borok khama hakina sembo khak khamja obani bagai tamo khaine borok salchama thinai oba angina sini ishor ambo hamane on bagai sini obono dukho bini jora phaya sini selano omhai omor sokse sini jorano o je sin sane jaga thama bagai beleke kha khamono okuni borokno je mansat je bini samung khlaitani ba bini oba haike je bini sin sara je thangani bini besabuti rokha kalang thangmani oborokna chong tamo khaimana ondo success pathene bone bagai ang tini beleke kha khamo norok baksa ang bo kha khamda obo khai bini logisam obo khai bini sajla on bagai kha khamda sini samuna sambai khoine abo je aba khai khamna